Yang ini, oh, musim ramas ulang itu, eh? Iya. Oh. Berapa kali mo ramas bawa pulang? Ini mau pulang. Ya, di. Ujang mo pulang. Ini kile kwa. Baru sampe. Sampe semua pulang. Langsa ini belum ada, pas semua pulang. Eh, sorry. Apa tadi depe nama ini? Tahu kalau apa depe nama ini, kalau bahasa Sangir. Oh, kalau bahasa Sangir? Heeh. Ini kalau bahasa Sangir, pawa. Pawa. Iya, pawa. Baru di. Tahu kalau di Malayang itu. Ya. Kalau ini? Apa tahu? Ini batang baru ini. Ah, dia pe nama, dia pe bahasa Sangir. Bahasa Sangir, batang baru ini. Nah, dia pe nama alat itu apa? Apa tuh? Apa kita di SD dulu ajar? Yang depe bagini apa depe nama? Kalau bahasa Melayu. Nah, bahasa Sangir. Bahasa Sangir, kalau pambaru, oh. Kalau pambaru. Oh. Pambaru bahasa Sangir. Baru ada tu anyaman itu di dalam itu, nda depe nama apa? Oh. Itu yang dari daun baru, iyo. Kalau bahasa Sangir, ah, bahasa Sangir. Katalumping ini. Katalumping. Oh, iya, iya, iya. Iya. Berapa pohong ada potong ini? Itu banyak. Sekitar berapa? Sekitar 20 lebih. 20 lebih. Karena sebanyak depe. Mo jadi berapa karong dia? Biasa. Oh, berapa ini? Yang pertama ada angka 15 karong. Waduh. Iya. Baru sebelum ini. Iya, 15 karong. Ini Pak Ari pe baru orang. Oh. Pulang pe baru ini. Pas orang kan. Kita suruh bikin lah. Orang punya tuh. Bukan orang, dorang. Orang. Kita suruh bikin. Kalau orang pe baru sih nggak tahan begini, pe lama, masih berapa minggu ini? 3 minggu lebih. 3 minggu lebih. Oh, cabut di aer.